Ko te whare tapere te tuohuna o te whānau Huata. E whai ake nei nā kōrero a Tūhoe Huata mō tōna whakatipuranga hei uri i a Tānerore me Hine Te Iwaiwa me te kāea i te kapa haka i roto i tōna iwi o Ngāti Kahungunu. Ā, ko Tūhoe Huata tōku ingoa, ōku waka o Mātaatua, Tākitimu Te Arawa. Ā, ko au tētahi o nā kaiako kei Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. I tipu ake māua i te ao o nā mahi kapaka, ao noa pō noa, koinā tō mātou tō mātou ao. Ā, ehara i te mea ki te whakaako i ngā mea āhuatanga, me kī mai tōku whaea, e rua ngā karu, kotahi te waha, e rua ngā taringa, me mahi i ngā mahi. Ā, ko au te irāmutu o Tūhoe, ā, Ko te pouako tuatoru ko tōku māmā. Ai, ko māua tokotoru, mātou tokotoru. Ko ngā taunahanahatanga o te whatuiāpiti. He tauira tawhito au mai te kura nei. Tā te mea hoki he, me kī, he mea nui ki ahau te hoki mai ki te kura ki te whakaako i ngā tauira. Pēpi paopao ana i te wā e tuakana au, pai te Te mea kua hoki mai au ki te whakaako i a rātou. Well, ehara i te mea kapa haka ki a mātou tō, tō mātou whānau, he mea, uh, he mea kei roto i o, i o mātou hei kiritahi, e ke, ke kāwai heke ki nā mea āhuatanga o te ao tawhito, te ao kanehe, tērā, ehara i te mea, um, oh, tērā wiki, me ako tēnei, ka, ka, He mea a, a Kene te lifestyle, nē. Mai te wā e pēpi ana au, kua poipoia tōku whānau, um, te mahi kapa haka, te kōrero Māori, ngā āhuatanga Māori katoa, tikanga, kawa, ērā āhuatanga katoa kua poipoia ki roto i tō mātou whānau. Nei ka huri au ki ngā iwi kāwei, Ka mana tiketike o ngā mata waka kua eke mai nei e! Ā, ko Ngamini Huata tōku kuia, ā, tipu mai ia ki roto i te whakarewarewa, ā, he tohunga ia ki ngā mahi o, ngā mahi poi, ā, nāna i tito i te pukapuka The Rhythm and Life of Poi. So, kua poipoi a ia i tērā ki roto i a mātou hoki, ngā mahi poi. Ka whakahī ahau. Ko tērā te whā, te taha o tōku whaea a Tuarangi Ngāti Wāhio, ā, i tipu ake au ki tērā taha, i mate tōku pāpā i nā, nā, nā mea tau i muri. Ā, koina te hīkaka, te tino manawa titikaha ki te whai i tērā āhuatanga, ā, nā kōrero katoa o te hau kāinga. Engari, ki tēnei taha, ā, ka tū tēnei waewae o, o Tākitimu Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. Noho iho rā, te me whakamutunga. Noho iho rā. Āe, tino rerekē. Ā, me kī ki Te Arawa he waewae ake te tū o Te Arawa, ā, ki konei he mea tōtika, Kahungunu, tūturu. Kare e raru ki a au, nā te mea he, he rua nā puna, he rua nā puna mena me tōia ērā pukenga ki te aki, ki te, ki te taunaki i a au ki tērā puna, ka tōia tē, nā pukenga ki tērā puna, ka hunga, ka hunga noa ki tēnei taha. He koro Kahungunu, he ariki noa ake māua ko taku toi. Ko tāku ki ngā, ki aku tamariki, aku tauira, Ā, me kī pēnei, Me kāti te taupiore, kāti te māikoiko, me tū i te tū o tō koutou mātua tīpuna, me tū i te tū o Tāne Rore. Haere ake nei. Ko ngā taira mahara e kore tō reo e ngaro noa. Mō mātou ngā, ngā kaihaka o te rōpū, ko tā, ko te whakawhanaungatanga o rātou ki a mātou. Ā, ki tō mātou kanohi he pāpā, he māmā, he tuahine kē rātou. Ia rā, ia rā, ka kite au i tētahi mea tino hou ki a au, nā pūkenga kei roto i nā tauira, me nā mātua, ā, me ētahi o nā kaiako hoki, ā, nā, nā pūkenga, oi, tino pai tērā ki a au, ā, māku i mea titiro, ā, māku anō i tango, tērā āhuatanga e tino pai. A kene pea mena ka kati tērā āhuatanga, oh, ka kene pea ka kati tōku manawa. Koina taku kī, he, he manawa titikaha tēnei mahi te kapa haka, te mahi a Tāne Rori. Nō reira, ehara tērā te mahi. Nō reira, koina te, te, koina te take ka ngāwari haere te mahi katoa.